Hello guys, welcome to my another vlog. Aro bishi din hoise moi video nabana tu, aro video upload bi nakura tu. So aji tu bishi thanda ase. To bishi thanda para napara hoi jaise moi. To ekbar bahar te bishi ulabole mon ase na moi na, ekbar hawa pani kini ase sabo. To last time, I think today is a Friday, so Friday, Thursday, yeah, I think it's Thursday. Thursday te bithor ase naki, it's already 39 degrees Celsius. It's going like, it's almost reach 40 punchibo thakise. To aji tu kobo dikhi koile tu eman thanda ase, guys. Eman thanda ase de. Aro manu khan bi naulai. To aji tu moi ki karne etu banai ase koile tu na, like, for like those students and, you know, kam kura manu khan tu na bishi dikdar, I mean, like, weather pa napari kena bishi bohi thakibo na, bahar te bi ulabo napari to. Hoile bi, as you can see that I am very cold right now, guys. Eman thanda ase. Oh, it's very, very cold out here. So guys, as you can see, moi la etu background sabi, etu ground ase. To aji tu ene bahar te najabo. Khali etu bithor pa, like, khota kuribo de. Acha, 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 acha. Bishi thanda ase oh. To aji tu kobo koile tu right now, degree kiman ase koile tu 35, it's 35 degrees Celsius, but later on though, I don't know what will happen. It might be like 38, 39 te gusibo paribo. Hoile bi aji tu moi jana tak tu, 30 khali, hoi, hoi, 37, 38 te thakibo de. To khan tu bishi bhag tu hoi thakibo, tu blanket tu ase na. Thanda ase, manu khan kobo skin care na, aolong bukhibo tu na. Etu la khota nohoi kena na. Bishi thanda ase oh. Moi la phone bi na thanda hoi jai aro. Oh, nakobi. It's very cold out here. Aro mostly, like, after long time moi bi etu video banai ase and upload kuribole ase bhabna kuri thakise de moi de, but moi time hi napai na etu karne. So I am so sorry, guys, I am so sorry that moi, like, bishi bhag tu time hi pa nai moi. To etu karne bia napabi apni khan. Aro moi para tok tu from today onward moi continue kuri thakibo. Aro paro tok morom pana share bi kuribi, subscribe kuribi, aro like dibole napahoribi de, napahoribi. Bishi thanda de ase Isor tu. Oh, Isor, eman thanda nadibi na bishi. To apni khan ke dikhai dise, Isor para eman bishi thanda dise, moi khan ke blessing dise. So etu tu moi adjust kuri jabo, adjust ki kuri ase moi sabo de ekbar de, adjust ke ekbar log kuribo. Let's go. Thanda, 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 thanda. It's very cold. Very, very cold. Bishi thanda ase. To koa nishina ite adjust naam koisile, adjust ite ba ase. Itu tala room te gusi jabo kini ase de. To guys, this is Adjusto. Adjusto, olop nokobo kiba thanda din dal tu. Ha? Thanda lagi ase na gorom lagi ase de? Nai, Isor para jiman thanda dise to na, to upai nai. Sakal sabi nohoi. Iphale olop bohisile iman dark dikhe aro iphale jaise koile iman boga. Wow. My goodness, very, very good boy. Isor para iman blessing dise de, etu karne moi na aji to banao, banao koise de video. To adjust to na aji tai bi iman gorom lagi ase la, to video tai bi ready kuri ase vlog kuribole. To kula pisu lo. Olop kiba koi di ta tai bi. Olop koi di ta. Koi do, koi di na thanda. Viewers khan, etu chokra olop dimag etu Hoi, hoi, hoi. SF khai khai kena dimag bia hoise. Hoi, hoi, hoi. To, koa nishina olop kotha to olop adjust kuri dise. Olop moi dimag olop nai. Olop ki kobo? Tai SF nokore, etu tai dimag poila para bia ase. Oh. Thanda jo bishi. Isor ba blessing dise thik pa moi ke. To moi after long time banai ase na video na, to moi dimag te bishi ase banabole, hoile bi na, etu ki kobo, time napai moi. Iman thanda ase oh. To dikhi ase, etu ase Jesse Lama alag para to. To dikhi ase. Bishi thanda ase de. Bishi thanda ase. Summer challenge kuribole ase aji to, summer challenge, guys. Summer challenge happening, guys. So guys, dikhi ase, Jesse la ghor te ahisile, tai bi shuru hoise. Oh, hoi. Iman bhal dikhi ase to. Moikhan toh vlog banabole ase, tai bi tai la vlog banabole ase. Moi bhabna toh moi nijor ekla bhabna, like, kinika kobo, video banabo kuisile, tai la ghor te ahisile, tai bi olop tai la dimag te ahise naki. To shuru hoise, tai bi moi la side pa. Oh, sundor dikhi ase la. To guys, etu thakishe video tu, poila, like, moi bi etu tu bishi time bi nalobo, aro apni khan ke ene koi dibo mon thaka tu, aro apni khan ke janai dibo mon tu, like, yes, bishi din hoishe video nabana tu, aro ya, etu tu bi moi ke shout out tu bishi dishe, hoile bi moi ba, like, kina kobo, video nadale, and not only that, to be honest, moi bishi time napai, oh, kam bana etu karne ase. So please, guys, you make sure you subscribe my channel, hit the icon, etu bell thaka tu, bell dabai dibi, aro enka kurina share kuri dibi, aro para tok mola subscribe tu kiman nishina thakibo, like, approximately 540 na 46 te thakibo, I don't know. So you make sure, guys, please, para tok tu ene share kuri dibi, aro 1K, only 1K, 1K punchai dibi da. 1K punchai koile tu, and after that, you know, moi bi para tok, yeah, etu tu moi beginner ase, hoile bi moi bi para tok tu apni khan ke janai dibo. So video tu upload kuri dibo. Oi, to etu tu entertain karna ase. So etu ase. This is the last ending. Ami bala ase, pempe, guys. Tai olop dimag, like, poila bacha time te etu tamul guti khan, etu rasgulla la guti khan na, pani khan, etu khan khai kena dimag olop effect hoi kena ase. To tai ke bi eni morom kuribi na, tai bi etia para olop solop moi nishina Afzal la bagi to bi derabole na pare la style kuribole dibi, YouTuber uthai dibi, subscriber bishi uthai di kena tai la income to Afzal la bagi derabole na pare nishina na. Moi bi phale Afzal la bagi derabole na pare de, YouTube la poisa na, etu nishina tai ke support kuribi. Chalo, thik ase. Thank you so much. This is it. So, chalo, bye.